Күндү өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо, ааҕааччылар! Муус устар 19 күнүгэр саха норуодунай суруйааччыта, бөдөҥ государственнай деятелэ Софрон Петрович Данилов сүүс сааһын бэлиэтиибит. Саха Республикатын Национальнай библиотеката Горнай улууһун Петр Аввакумов аатынан киин библиотека муус устар 15 күнүгэр бүтүн республика үрдүнэн ыытыллар Даниловскай дьыктаан аахсыйа биллэрэр. Дьыктаан республика библиотекаларыгар, оскуолаларыгар күнүс үс чаастан түөрт чааска диэри ыытыллар. Софрон Данилов айар үлэтин, чаҕылхай олоҕун-дьаһаҕын, төрөөбүт дойдутун туһугар үлэтин-хамнаһын туһунан 25 ыйытыктаах тест толорон, билиигитин тургутан көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха Республиката барҕарыы суолунан сайдарыгар бөҕө акылаатын уурсубут саха норуотун чулуу уола Софрон Даниловка өлбөт-сүппэт албат аат буолуохтун.